Eesti rahva nimel asetab lilled justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakosta. Kaitseliidu Lääne maleva nimel pealik Jaanus Tuulik. Jaanus Tuulikut ei näe, kas keegi Kaitseliit? Tule paned! Haapsalu linna nimel Haapsalu linnavolikogu esimees Malle Õiglas. Eesti Memento Liidu nimel Arnold Aljaste. Isamaa Haapsalu nimel Olavi Seisonen. Palun Eesti Leegioni sõprade klubi. Naiskodukaitse Küünlad.
päeva sissejuhatuseks sõna Lääne abipraost Küllike Valk. Tere tulemast taas siia Läänemere rannikule. Siin on nagu ikka tuuline, siin on nagu ikka tormine ja siin on nagu ikka nendel päevadel meil kombeks koguneda ja rahvast, inimesi on nagu ikka. Et me ei unustaks olla tänulikud vabaduse eest. Et me ei unustaks neid inimesi, kes on andnud oma elu vabaduse eest. Et me ei unustaks seda Jumala armu, mis on meiega igal päeval. Vana Testamendi laulik kirjutab. Otse kui hirv igatseb veeojade järele, nõnda igatseb mu hing sinu juurde, Jumal. Mu hing januneb Jumala järele, elava Jumala järele, millal ma tulen ja näen Jumala palet. Mu Jumal, mu hing on rõhutud mu sees. Seepärast ma tuletan sind meelde Jordani maal ja Hermoni tippudel ja Mitsari mäel. Sügavus hüüab sügavusele sinu koskede kohisemises. Kõik su veevood ja su lained käivad minust üle. Päeval annab issand käsu oma heldusele ja öösel kostab minu laul tema peale. Palve mu elu Jumala poole. Ma ütlen Jumalale, oma kaljule, mis pärast sa oled mu unustanud. Mis pärast ma pean käima kurvalt oma vaenlase surve all. Otse kui luid murdes peotavad mind mu rõhujad, kui nad iga päev mu vastu ütlevad. Kus on su Jumal? Miks sa oled nii rõhutud mu hing ja nii rahutu mu sees? Oota Jumalat, sest ma tahan teda veel tänada, oma abi ja oma Jumalat. Ning siin Läänemaal me oleme tänulikud apostel Johannesele, armastuse apostlile, kes on kirjutanud kirjas nõnda. Armsad, armastagem üksteist, sest armastus on Jumalast. Ja igaüks, kes armastab, on sündinud Jumalast ja tunneb Jumalat. Kes ei armasta, see ei ole tundnud Jumalat, sest Jumal on armastus. Jumala armastus meie vastu on saanud avalikuks selles, et Jumal on oma ainusündinud poja läkitanud maailma, et me tema läbi elaksime. Selles on armastus. Ei mitte selles, et meie oleme armastanud Jumalat, vaid et tema on armastanud meid ja on läkitanud oma poja lepitusohvriks meie pattude eest. Armsad, kui Jumal meid nõnda on armastanud, siis oleme ka meie kohustatud armastama üksteist. Jumalat ei ole keegi iial näinud. Kui me üksteist armastame, siis püsib Jumal meis ja tema armastus on saanud meis täiuslikuks. Olge head, kellel on see võimalik, palun tõuske palveks. Meie Isa, kes sa oled taevas, ühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Suur tänu teile, olge head. Saate võtta istet ja annan sõna järje. Taas päevalgile. Aitäh! Järgmisena saab sõna Haapsalu linnavolikogu esimees Malle Õiglas.
mälestuseta ei ole tulevikku. Ilma mälestusteta ja mäletamisteta ei ole meid. Ilma ajalugu au sees hoidmiseta oleks meil midagi. 1944. aasta suurpõgenemine oli minek, mis puudutas paljusid Eesti kodusid ja paljusid Eesti peresid. Suurpõgenemine ei olnud sõjajalust varjuminek. See oli põgenemine uue Nõukogude okupatsiooni eest. Kõigil oli veel selgelt meeles 1940. ja 1941. aasta terror, tapmised, vangistused, küüditamised. Ja et seda mitte enam kogeda, valisid 10 000 eestimaalased ohtliku tee, peamiselt üle Läänemere, ka siit Tartust. See oli teekond, mis oli täis valu, hirmu ja muret. Täna mälestame me siin suurpõgenemisel hukkunud tuhandeid eestlasi, kes olid sunnitud oma kodudest lahkuma. Täna oleme me tänulikud kõikidele nendele, kes läbi ohtude vabadusse jõudsid, säilitasid meie keelt, kultuuri, identiteeti ja vabariigi järjepidevust. Täna oleme me tänulikud, et Eesti Vabariik on olemas ja meie saame elada vabas Eestis. Ja tõeline märksõna on koos ja koostöö. Koos saame üle igast raskusest. Koos suudame vastu panna kõigele, mis meid ohustab. Aitäh kõigile, kes te siia olete tulnud. Aitäh päeva korraldajatele. Aitäh! Sõna saab Eesti Mälu Instituudi teadur Martin Andreller. Austatud minister, head inimesed. Möödunud aastad oleme töötanud selle nimel, et panna kokku andmebaas kõikidest nendest meie inimestest, kes jõudsid kuhugi lähte. 1944. aasta sügisel läksid võib-olla siit samast puisrannast paatidega, millest kõige lühem oli 4 meetrit pikk, üle selle mässlava mere vaba maailma lääne poole. Enamus nendest inimestest uskus või vähemasti lootis, et kui mõne kuu möödudes on see suur teine maailmasõda läbi ja nad saavad koju tagasi pöörduda. Ja see, miks mindi, oli hirm selle ees, et kui nüüd mõned kuud on Eesti Nõukogude okupatsiooni all, siis neile elusid ei kingita, saadetakse Siberisse või tapetakse siin samas. Palju on räägitud ka sellest, et need inimesed, kes läksid 1944. aastal, olid justkui reeturid või olid lustisõidul. Aga kui te ka täna seda meret siin vaatate, siis te võite minna selle 4-meetrise paadiga merele, aga te ei saa kindlad olla, kas te üle selle mere kunagi jõuate. See töö on olnud väga keeruline. Väga paljud meie inimesed, kes kuhugi läände jõudsid, muutsid oma nime kui oma sünniaastaid, sest neil oli tohutu hirm, et äkki nad antakse Nõukogude Liidule välja. Ja nagu me teame, osadel juhtudel see nii ka juhtus. Samamoodi me saame kirja panna ainult need inimesed, kes jõudsid kohale, aga me ei saa kunagi kirja panna neid, kes läksid, sest neid kuhugi kirja pandud ei ole. Ja loomulikult seda tööd on vaja selle jaoks, et selgitada nii meie enda järeltulevatele põlvedele või võib-olla ka meie kaasaegsetele seda, mis meiega juhtus, mida 20. sajandi totalitaarsed režiimid meile tähendasid. Aga ennekõike peame me seletama oma ajalugu ka meie sõpradele ja liitlastele, et nad mõistaksid, et see, mille eest me hoiatanud oleme, on tõsi ja see on juhu. Loomulikult see töö jätkub ja ma võin ka täna öelda, et tükike sellest samast puisest jõuab tulevikus avatavasse kommunismi ohvrite mälestusmuuseumisse, mida me täna Patarei endisesse vanglasse ette valmistame. Sest kui meie ise neid lugusid ei räägi, siis kahjuks ei tee seda meie eest mitte keegi. Et seda enam on mul väga hea meel näha, et sõltumata aastast, sõltumata ilmast, mis siin puises tavaliselt septembris on pigem pargisem kui elusem, nii palju inimesi siin kohal tuleb.
Sõna saab Eesti Leegioni sõprade klubi Taimo Heilberg. Hea Eesti rahvas täna siin Puises. Täna 81 aastat tagasi võitlesid Eesti Leegioni mehed Eesti rinnetel selleks, et Nõukogude okupandid ei saaks tulla meid orjastama. Tänu nende pika võitlusele, mis kestis tegelikult 8 kuud, alates juba jaanuarist 44, said inimesed siit lahkuda läände. Said, sest Eesti sõjamehed võitlesid 2 diviisiga. Meil oli 2 diviisi 44. aastal, 20 relva grenaderi diviis ja 300 diviis, mille moodustasid 2., 3., 4. ja 5. piirikaitserügement. Meil oli ka tegelikult veel 2 rügementi üle, 1. rügement ja 6. piirikaitserügement, mis allusid 207. Saksa diviisile. Nende sõjamehed hoidsid 8 kuud kangelaslikku võitlust Eesti pinnal, selleks, et saadi põgeneda. Tänases päevas ei tohi eriti põgenemist tuua noortele eeskujuks, sest see võib lõppeda meile tänases situatsioonis päris halvasti. On vaja rääkida rohkem, et tuleb võidelda vaba Eesti eest, nii nagu need Eesti sõjamehed tegid. 19. augustil 44 tulid Soomest koju Soome poisid. Nad olid sealt Soome armeest 16. augustil 44 Mannerheimi poolt priiks lastud. Nad tulid koju, et võidelda. Ja kui nad siis, need esindajad Paldiski sadamast läksid Jüri Uluotsa tervitama, siis oli Jüri Uluotsal vaid üks palve neile. Mehed, võtkem saksa relvad ja andkem nendega punastele tina. Sest mitte keegi, ma rõhutan, mitte keegi ei pakkunud Eesti rahvale relvi peale Saksamaa. Ja aitäh Saksamaale selle eest, et ta need relvad andis. Kuigi jah, ta viis ära raske relvastuse, see sai lõpuks meile saatuslikuks. Kui meil oleks olnud kõik see varu alles, mis meil oli 39. aastal, mille meie riigijuhid laskid niisama muidu Nõukogude okupantidele üle anda, Eesti rahvast Siberisse hakata küüditama, sest palju on küsitud, miks ei toimunud 40. aastal vastupannu. Ei, see on vale küsimus. 39. aastal oli Soome demokraatlik riik. Soome astus vastu. Meil demokraatliku riigi korda ei olnud, meil oli see autoritaarne, nii nagu ka Lätis oli. Ja sellest tingituna, vaatamata sellele, et meil oli rohkem padruneid, laskemoona, mida Nõukogude okupandid siit ära vedasid, ei suudetud meie riigis vastu hakata. Kuigi kolonel Richard Masing oli üks väheseid mehi, meie vastuluure kõrgem juht, kes korduvalt seda augustis-septembris 39 nõudis. Ei teadnud siis veel tema, et pärast Molotov-Ribbentropi pakti on sõlmitud Churchilli ja Stalini salapakt 15. oktoobrist 1939, millega Balti riigid, Soome, Põhja-Rootsi ja Põhja-Norra antakse Stalini Punaarmee valdusesse. See leping oli olemas, see lepingu koopia esitas Rudolf Hessi kaitsja koos Molotov-Ribbentropi pakti originaalprotokollidega Nürnbergi protsess. Tõttavasti need dokumendid seal kõrvaldati, sest kohut mõisteti vaid ühe sõjasüüdlase üle. Paraku selline on see ajalugu. Nürnbergi protsess on võltsitud, seal on võltsitud ka neid andmeid, et Narva linna ja Tallinna linna maha pommitamine on kirjutatud seal kui Natsi-Saksamaa kuritegu, mis ei vasta tõele. See oli Nõukogude kuritegu. Nii et nii võltsiti ajalugu ja ma palun veel kord austada sellist ajalugu, nagu Eesti rahval on. Sellest on vaja rääkida tõeselt noortele nii, nagu see oli. Sest see tõde, nagu Eevi Laaman Kalbus, kelle isa Paul Laaman võitles koos admiral Pitka löögiüksusega ka 44. aastal, ütles, tõde ei põle tuleski. See oli ka üks Eevi viimaseid soove, kui ta minuga telefonis Ameerikast siia kõneles. Aga ma tahaksin kõiki neid, kes täna on siin, selle eest, et olete tulnud siia austama. Mina olen ka teinud väga pika tee siia ja iga kord ei ole see võimalik. Aga aitäh teile kõigile, kes te siin olete. Elagu need sõjamehed, kes võitlevad täna Ukrainas sellesama kaabakliku ja mõrtsuliku Venemaa vastu.
Nii nagu meie rahval tuli siin 44. aastal kaitselahingutes võidelda. Muidugi mälestada tuleb neid, kes paatides ära uppusid, sest ka Jüri Uluotsa paat lekkis, aga tal õnnestus jõuda läände. Ainuke Kiihvi valitsuse liige, kes sinna Eestis pääses, oli Helmut Maandi, aga nemad esindasidki Eesti Vabariiki eksiilis. Ja kui räägitakse veel kord, et meil oli üks president, kes ütles, et Rootsis võttis avasüli vastu, meie põgenikud siis päris nii ei vasta. Rootsi parlamendis jäi ühe häälega jäi peale otsus neid paadipõgenikke mitte Nõukogude Liidule välja anta. Ja selle töö tegelikult tegid ära rannarootslaste esindajad seal. Nad ostsid ka mõne kommunisti, sotsialisti hääle sealt kokku, et see otsus jääks selline ja õnneks see läks läbi. Kuigi hiljem tõesti Läti leegionaarid anti Nõukogude Liidule välja, kes Puramaalt põgenesid ja nende hulgas oli 7 Eesti leegionari Eesti sõjameest, kellest ainult 2 nägi veel 90. alguses vaba Eesti riiki. Ülejäänud andsid elu Gulagi vangilaagrites. Nii et mälestagem kõiki neid, kes lahingutes langesid vaba Eesti eest, kes uppusid ära põgenikena merre, sest nad ei tahtnud elada Nõukogude okupantide maal. Aga suur osa Eesti rahvast jäi siia. Ja nemad olid need, kes ei lasknud tibladel siin võimutsema hakata, sest kui kõik oleks ära põgenenud, siis ei olekski olnud võimalik Eesti Vabariiki taastada, sest see oligi Stalini idee rahvad oma maalt välja küüditada, ära tappa, selleks, et saaks oma Nõukogude sigalat igale poole ehitada. Aitäh teile kõigile, kes täna siin olete, elagu Eesti Vabariik! Aitäh! Sõna saab Eesti Memento Liidu juhatuse esimees Arnold Aljaste. Lugupeetud minister, lugupeetud Riigikogu saadik ja teised valitud ja Eesti rahva teenistusse seatud. Me oleme siin, et meenutada 81 aastat tagasi toimunud sündmusi. Me mälestame neid, kes merre jäid. See arv on ikkagi hinnanguline ja nagu me Eesti Mäluinstituudi esindajalt ka kuulsime, ilmselt ta nii ka jääb. Kes läksid üle, need on registrites loetud. Me oleme tänulikud neile, kes läksid ja eestlust hoidsid. Meie eest seisid. Mulle meeldib ikka ütelda, et me väga ennast salgavalt siin 90. alguses laulsime. Aga me ei teagi, millist survet avaldati vabast maailmast Venemaale, et me oma vabaduse kätte saaks. Ja see on meil õnnestunud. See mälestusmärk siin sündis Eesti Memento Liidu eestvedamisel. Meil oli muidugi ka väga palju abilisi ja need abilised on sinna kivi peale ka üles tähendatud. Ja kui te vaatate seda tahvlit seal Tiiu talu ja see lõpeb komaga, neid panuseid võib veel teha. Alates 100 eurost me kirjutasime need sinna kivile, sest siia oleks vaja ja valgustust ja siin võiks ollagi veel mõni kaamera ja kes tunneb, et tema tahab kivi peale raiutud saada, siis suur aitäh teile. On vastupanuvõitluse päev meil siin paari päeva pärast ja see tekkis vastukaaluks sellele, et venemeelsed käisid oma punaste plagudega ja tähistasid Tallinna vabastamist 22. ja võtsid meie sinimustvalge lipu maha. Täna mälestame neid, kes jäid. Aga me mälestame ka neid, kes hoidsid rinnet Narva all, kes võitlesid metsas edasi.
ma ei tea, paljud teist olid siis, kui me selle mälestusmärgi avasime ja Simson kirjeldas seda oma mälestusmärki sarnaselt. Ema oma lapsega on jõudnud nüüd septembrikuus siia Puise randa. Laps on haaranud kaasa oma mänguasja. Emal on mõni perefoto ja mõned dokumendid. Mees läks Jüri Uluotsa kutsel Narva rindele. Märtsis pommitati nende Tallinna kodu ja nii on nad siin rännanud ja nüüd on nad siin rannas. Ja paate ei ole ja nad lähevad tagasi. Heidi Ivask oli see, kelle peas tekkis mõte, et selline mälestusmärk peab meie poolt olema loodud, sest meid on ju kogu aeg vastandatud. Öeldakse, no mis nende minejatel häda oli, neil oli pasteet ja marmelad oli laua peal, kui need vastu võeti. Märtsi küüditatud said kõhu täis siis, kui nõges kasvama hakkas. Me oleme üks Eesti rahvas ja meil ei ole põhjust vastanduda. Me oleme tänulikud. Tänulikud olen ka Heidi Ivaskile, sest kes meie seltsis istub, aga kes on äärmiselt tagasihoidlik inimene, ta vist ennast näidata ei taha ka. Või siiski? Aitäh, Heidi! Ma tänan teid kõiki, kes te olete siia tulnud ja selle ettevõtmise siin põhimõtteliselt korraldanud, sest kui teid ei oleks, siis praegu jah, ilm on karvane ja kodus oleksid võib-olla pannkoogid, aga ma olen väga tänulik teile. Aitäh ja tuleme ikka ja jälle, et see ei jääks ilma inimesteta, sest möödunud aastal avati Pärnus mälestusmärk ja homme avatakse Põhjarannikul, ma isegi ei oska seda kohta teile praegu öelda. Aga see oli esimene, mis oli põgenikele pühendatud ja tuleme siia ikka ja veel. Aitäh! Aitäh! Sõna palveks ja õnnistamiseks saab piiskop emeritus Tiit Salumäe. Mälestusmärgi õnnistamine siin 19. septembril 2020, mida toimetasin, on meeles, et siis nii tugevat tuult sel päeval ei olnud. Aga täna on tuul ja küll see tuul on ka oma tähendusega. Ja mis selle samba mõte on? Ingel issand ütles Joosepile, tõuse, võta kaasa laps ja tema ema ning põgene Egiptusesse ja jää sinna, kuni ma sind käsin. Siin rannas ja paljudes teistes paikades me mõtleme nendele, kes pidid oma kodumaa maha jätma. Need olid rasked otsused ja tegelikult 10% nendest, kes teed alustasid, ei jõudnud sihile. Meri, lained olid nende elu võtnud. Ja nõnda mõtleme kõikidele nendele sammastele. Eelmisel aastal käisin õnnistamas uut päästussammast Pärnus ja
see on hea, et ikka järjest enam ja enam tuleb neid mälestuspaiku. Minna koos lapsega, põgeneda ja otsida uus maa. See oli inimestele raske otsus. Oli neid, kes tegid otsuse minna, oli neid, kes tegid otsuse jääda. Alles mõni nädal tagasi oli Tallinna Vabadusväljakul suur üritus piiskop mälestuseks, kes sai kuulutatud õndsaks. Tema otsustas jääda ja selle tulemus oli see, et Siber ja surm seal. Oli neid ka, kes otsustasid siia jääda ja said jääda. Mõtlen nõnda ka oma vanematele. Isa Soome pojana tahtis samuti lahkuda, aga peres väike õeke oli jäänud just haigeks ja nad ei saanud minna. Ja isa perega jäigi siia kodumaale. Niisugused need meie aastad ja päevad on. Aga mõtleme siis nendele kõigile ja hoiame neid sambaid. Need sambad ei ole mitte ainult kord või 2 aastas käimiseks, vaid need on sambad, mis meiega kõnelevad. Seda tahan ka täna meile soovida. Ja nõnda palvetame siis kõige väeline ja igavene Jumal. Sina valitsed aegade ja rahvaste olukordade üle. Me meenutame neid, kes pidid kodumaalt põgenema ja kelle mälestuseks ka see sammas on rajatud. Lase sellel mälestusmärgil meile ja tulevastele põlvedele kõneleda ja meenutada minevikku. Seda palume Kristuse meie Issanda läbi. Ja selleks õnnistagu meid kõik väeline Jumal, Isa, Poeg ja Püha Vaim. Soovin kõigile kaunist päeva ja tänu selle tänase päeva eest. Meie ametlik osa on sellega lõppenud.
kontsertosas esineb meile rahvamuusik ja muusikapedagoog Hendrik Visla, kes on kärsituma loomuga, võivad juba saada kuuma suppi. Mõnusat päeva jätku üksteise seltsis ja ärge siis unustage külastada näitust ja Kohre kõrtsi.